بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Декъалволчу АллахӀа бохуш тилат Къуръан чу: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьехаде, карладаккха самавехь. Хьехадаро, карладаккхаро самавехь, бусалба нахана пайда боху. Ийман дина болу нах буй, царна пайда боху. Къуръанах Дала Къуръанах пайда хьанна хуьлу? Нийса декъ лохучунна хуьлу, Делах кхоьруш волчунна хуьлу, муъмин нах хуьлу цунах. ХӀинца цхьаболу нах олу, иза сингаттамаш, гӀайгӀанаш, баланаш, панические атаки ду-кх вай. ХӀуманашха Дела хьахо веза, Къуръан деша деза, сингаттам дӀабер бу аьлла аьлча, хьехош оцунах тешаш и дац, лазар ду и, лоьраш билгалдоккхуш лазар ду и боху. Цунах лоьрийн дарба деза боху. Лоьрийн дарба мел деза ца боху делахь а, Къуръан АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀун боху? Дарба ду боху. «وننزل من القرآن ما هو شفاء». ОдӀадосту Къуръан чохь нахана дарба хуьлуш дерг. Вукху аятехь: «يا أيها الناس اتقوا، يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم». ХӀай нах, шуна билггал Делера хьехам беана шуна. Къуръан ду иза. Къуръан чохь беш болу хьехамаш ду, цу чохь де бохург, хьанал дерг, хьарам дерг. «من ربكم», шу Делера. «جاءتكم موعظة», хьехам беана шуна. «من ربكم», шу Делера. «وهدى», цу чохь нийса некъ бу шуна. Муьлхха тило, галвалар, ширкан, куфран, Ӏесаллин, къиношан боданера дуй, вона нийса некъ бу шуна Къуръан боху. Оцу Къуръанца аша некъ лаха, нийса некъ лаха, оцу Къуръанца и нийса некъ бу шуна. Кхин ву: «شفاء لما في الصدور». Хьан даг чохь долу цамгарш юй, шеконаш, ширк хуьлийла, куфр хуьлийла, шеконаш хуьлийла, даг чохь мел кхин нифакъ, мунафикъал хуьлийла. Даг чохь «شفاء لما في الصدور», даг чохь хьуна мел йолу цамгаршех дарба ду хьуна и боху, «شفاء لما في الصدور». Кхин хӀун ду? «ورحمة», къинхетам бу шуна и Къуръан. Хьанна бу? «للمؤمنين», ийман диллина болчу нахана. Оцу Делах тешаш болчу нахана. Хьо Делах тешаш валахь, и Къуръанах тешаш валахь, Дала ваийтина пайхамарх тешаш валахь, пайхамарца мел деанчунах тешаш валахь, хьуна цунах ял хир ю. Ахьа мел чӀогӀа Ӏилма Ӏамадахь, ахьа мел чӀогӀа хьоьгахь дукха хьоьгахь, шарӀехь, шариатски хьоьгахь Ӏилма далахь а, шарӀан. Ахьа боху Ӏилмах хьо тешаш ваций, хьо тешаш вацахь, хьуна цо пайда бац. Ибн Къаййима дуьйцу иза. И доӀан жоп далар хьанна луш ду? Хьан балу билггал ахьа азкарш дича, Дела хьахийча, хьайн цунах билггал жоп лур ду, хьо сатесна хьо валахь. Ахьа доӀа дечу хенахь, хьан доӀан жоп ца луш ду, хӀуманаш хьо гена валахь, хьарам рицкъ ахьа ца дийнехь, хьарамаш хьо лелош вацахь, нахана зуламаш хьо дина вацахь, кхидерг, кхидерг. Хьуна жоп лур ду, хьо жоп лур ду, цунах тешаш валахь. Цундела хӀун дан деза сингаттамаш болчо? ХӀун дан деза? ХӀун лело деза цо? Къуръанца дарба муха дан деза? АллахӀа Къуръан чохь боху: «الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله». Аша ийман диллина, Делах тешаш, цо ваийтина пайхамарх тешаш, пайхамарца мел деанчунах тешаш, Къуръанах, кхидерг, цуьнгара хьан Делера мел ду аьллачунах теша а тешаш. «وتطمئن قلوبهم بذكر الله». Юха Дела хьехорца дегнаш паргӀат долуш берш. Оцу пайхамаргара Дала даийтина долу хӀума дуй, оцунах тоам бина, оцунах кхачам дог билггал и кхачам буй, тоам буй хиъна, цунца дегнаш паргӀат долуш берш. Юха: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». ТӀаккха цхьа чулоцу самавелаш, тидам тӀебахийталаш, Дела хьехорца бен дегнаш паргӀат дойр дац шуна. Хьо лоьраш тӀе а гӀур ву, ахьа дарбанаш лело, ахьа шадерг лелор ду, амма хьан даг чохь гӀайгӀий, сингаттамий, балай дӀаайбуш церан. ХӀун ди, цхьа антидепрессанташ лур ду, кхидерг ду, время. Цхьа хӀума ца, хьо вицво, хьо накх кхетий, цхьа хӀума дийр ду хьуна цара. Ну, дарба дийр ду аьлча, дарба дийр дац, дарба Къуръанца бен хир долуш дац. Значит, хӀун хир ду? «يا أيها الناس قد جاءتكم». Билггал деана шуна. موعظة, хьехам, Къуръан бу иза. «موعظة من ربكم», шу Делера, шу кхоьллина, кхоьллина, шу кхобуш волчуьнгара. Цунна ма хаьа хьуна хӀун деза. «ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير». Шена ца хаьа ша кхоьллина долчунна хӀун оьшу, хӀун дика ду, хӀун дика дац, хӀун гӀо ду. هو اللطيف, ша дика хууш ма ву. يعرف دقائق الأمور боху Ӏеламнаха цӀе ю. Уггар динан чу, уггар тонкий, кӀезиг долуш хууш ма ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Это хабир. АллахӀ цӀераш ю, массо а шен, массо а лаьцна шен хьаьнга ву иза. Цунна ма хаьа хӀун деза. Цо хӀун боху аьлла? Къуръан чохь цо дарба ду боху цо. موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. Хьан кийрахь мел болу гӀайгӀа, бала, цамгар, ширк, куфр, шеконаш, массо а нифакъал, мунафикъал, оцу массо а оцу мурд бу эцу кийрахь болу. ШайтӀан чу туьйсуш бу оцу ваш, оцу массо а хьуна дарба ду цу Къуръанца. وهدى, нийса некъ боху, боданаш ширкан, куфралан, керстанан, Ӏесалан. Оцу боданаш юккъера аравоккхуш ву хьо. Керстанах хӀума аьлча, хьекъал долуш бу наха, уьш хьанах, денах тешаш берш хуьлу, боцурш хуьлу, тешаш берш, жӀар дин тӀехь берш хуьлу, уьш жуьгташ бу, кхин берш бу, уьш боданехь бу уьш. ТӀаккха Къуръан вай пайхамар, Ӏалайхиссалату, уггар цӀена долу дин дахьаш, оцу дин бехделлачунах цӀандеш ваийтина ма ву, مخلصين له الدين, ша дина цӀена цхьана АллахӀана деш ваийтина ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хатамун наби, массо а пайхамаршна тӀаьхьа ваийтина ву, точка хӀоттуш ваийтина ву, тӀадам луш ваийтина ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Оха дӀадоссийна ду и Къуръан, оха лардийр ду аьлла, АллахӀ шен тӀелаьцна ду, и галдер долуш дац, цо боху. شفاء لما في، وهدى. Даг чохь долу цамгаршна дарба ду, وهدى, нийса некъ бу, муьлххачу тилла велли хьо. Хьо ма гӀертара, хьо цхьаболчу психологашна тӀе ела. Психолог, шариатский психолог вуй, важа вуй, зуда юй. Шен чохь шен бу боккха гӀурт болуш хуьлуш бу иштта психолог шу гар чӀогӀа дац. ХӀара царна тӀе еш бу бижи бу бохуш бу нах хуьлуш. Психологна тӀе ела, шен важа тӀе ела, шен. Бу психолог. Хьан Дела хьахаве, динаш паргӀато до АллахӀ, боху, хьо кхоьллина волу АллахӀ ву, цо боху Дела хьахаве. Дог паргӀато до. Сингаттам бен йоху, чу ваха, Ӏуьйра, суьйра, пайхамарс дина азкараш де. Бу дӀавижде Аятул Курси деш. Хьан васвас хилча, пайхамарс хӀун олуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «آمنت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا», олуш хилла и. ТӀаккха шен кхин хӀун деш, буьйсанна дӀавуьйшуш хила метта хьалаволуш хилла, Аятул Курси доьшуш хилла. И деш чу хьо сан хилла шайтӀанаш ларвина ву хьо. Маьждиг хьайн лахена ламаз де, хьарам бозигаш, хьарам боьхачунаш дӀа ма хьежа. Ацара беш бу хьуна сингаттам. Ацара хьан дог бехлуш, тӀе тӀадамаш Ӏарадеш, тӀе хеташ, тӀе хеташ, тӀе хьан дог бенца дог Ӏарадуш, дог Ӏараделча, тӀаккха хьан ца кхета. ЧӀагӀло и дог, цу тӀе хьехам ца кхета, Къуръан ца кхета, цхьамма ца кхета. Цуьнан тоба деш, АллахӀ гечдар дуьйш, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ. Дийнахь 100 раз, 100, АллахӀ шен къинойх гечдеш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «وإني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة». Со ву баккъалла ма ву дийнахь сайн 100-зза Деле сан гечдар дуьйш, тоба деш аьлла. ХӀокху хьо дӀадаханчу къиношна гечдина ву. И уггар ялсамани чохь лакхара даржехь хилла ву. АллахӀ уггар дукха везаш лай вац хьо, аьлла, мусульманас хаьттинчу хенахь. Ахь иштта чӀогӀа сан хӀунда гатто, иштта тоба деш хӀунда хьаьжа? Амма улаика афала акуну абдан шакура. Оццул Дала суна дика делла хилча, АллахӀ шукар деш лай хир вацара со, аьлла цо. ХӀунда аьлча ахь Дала дина ниӀматашна шукар дой, ниӀматашна кхин а сов воккху цо. «لئن شكرتم، ولئن شكرتم», ас шен делла долу ниӀматашна шукар аша дой, «لأزيدنكم», ас даххана сов доху ду шуна кхин ниӀматаш. «ولئن كفرتم», аша шукар ца дой, инкар вай шен делла ниӀматашна, «إن عذابي لشديد». Хьо и муъмин ву, хьо бусалба ву, хьо Къуръан чу некъ лахбуьйш, Къуръан чу дарба лахбуьйш, хьо ван а ван, тилла болу нах бац, тилла болу стага хьуна нийса некъ гойтур буй. Хьо керстанах тӀе а вуьту. Вай дарба ца дина, ма леладе ца боху вай. Дарба а леладе, балханаш кхидерг, يعلمون الظاهر من الحياة, цара дуьнен чохь тӀехула дерг хаьа, وهم عن الآخرة هم غافلون, эхартахь долчух гӀопал балахь боху АллахӀ вай. ТӀехула дерг, иза ма де ца боху. Делахь а коьрта дарба ду, коьрта дарба ду, син паргӀато, синтем буй, Къуръан чохь бен дац боху вай. И хьал даккха деза. Доьре дарба. Ма леладе. Ткъа и дарба деш лаьтташехь а, хӀун хаа деза, дарба деш волу АллахӀ хӀара бахьанаш бен дац. Мел дукха нах бу, дарбанаш деш дарба ца хилла. Цундела мел дукха нах бу, бахьанаш а ца лелийна, Дела АллахӀ тӀе болх биллина, табелла нах мел дукха бу. И боху вай. ТӀаккха хӀун ду со, хӀун психолог шен вукхарна тӀе оьхуш, шен чу мел дерг царна дуьйцуш, вукхарца, хӀокхунна цхьа насихьаташ дой, оцо хӀун дийр ду, оцо шинна цхьа ша теллина ю. Цунна ши кхаъ цхьа дин дац, Ӏилма дац, цо хьуна хӀун яккхой тарло, فاقد الشيء لا يعطيه, олуш ду Ӏарбоша. Шийгахь хӀума доцучо хьуна хӀун лур ду? Шийгахь доцучо хьуна лур ма дац. Цундела зариза хӀун ду? Ӏуьйранна дуьйна хьал, Ӏуьйра ламаз дале хьала а воцчу, хьан Деле доӀа деш: «Я АллахӀ, гӀайгӀа, бала дӀаэца, дӀаэца даг чу». Пайхамарс ма олуш Къуръанца: اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا. Я АллахӀ, и Къуръан дац, тхан дегнашна бӀаьсте, я бӀаьсте хьакхаьчча муха, Ӏад даьчна. Ӏад тӀе догӀий, массо а гӀаш дакъалой, изалой, ло дӀа ду массо а, дӀа керла орамаш хьалдуьйлуш, дичча хьалдуьйлуш, мажлу, зераш, цхьа хаза хьош хьаетташ, цхьа хаза хӀума хуьлу. Иштта бац, иштта дехьа и Къуръан тхуна, ربيع قلوبنا, тхан дегнашна бӀаьсте яц, иза дехьа и Къуръан бац. ونور صدورنا, ва дегнашна нур дехьа. وجلاء أحزاننا, тхан гӀайгӀанаш, баланаш дӀаайбеш дехьа. Къуръан иштта дехьа, пайхамар дина доӀа ду, Ӏалайхиссалату вассалам. وذهاب همومنا, тхан сингаттамаш дӀабаха цу Къуръанца. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا. Я АллахӀ, Къуръан тхуна тоьшалла деш дехьа, тхуна дуьхьал тоьшалла деш ма дехьа. Иштта ду Къуръан. Оцунна иштта еза цунца Ӏамал. Ахьа доьшучу хенахь, Къуръан доьшучу хенахь, баккъала Делан дош ду-кх. Икримас, Абу Жахьл, Икримас, Индина чу дӀаош лакх, тхьаьллоцу Къуръан, كلام ربي، كلام ربي, ас Дела, сан Дела дуьхьаш ду-кх, сан Делан къамел ду-кх, олуш лакх, тхьаьллоцу. Юьхь дийр. Ӏумар, Халид тӀаьххьара ша валли диъ шар чохь ша гӀазотехь ша генаваьллачу хенахь, хьалоцу شغلني عنك الجهاد, уьш хьох со дӀаверзина жихӀад ма дара, вала кхин хӀума верзина вацара ша, вала хьалоцу. ЧӀогӀа доьшуш ла бац вала. Ӏийр дийнахь цхьа жуз, ши жуз, кхо жуз хьо дийш волу, хьо цхьа хан яьллачу хенахь хьо цуьнца деш вегар вац хьо. Цхьа элп ахь деш иттиг дӀаязлуш догӀу. Алиф лам мим аьлча тридцатиг дӀаязлуш догӀу. لا أقول ألف لام ميم حرف аьлла, ас ца боху алиф лам мим цхьа хьарф, цхьа хьарф ю. ولكن ألف حرف وميم لام حرف وميم حرف. Алиф лам мим аьлча тридцатиг дӀаязло. Ахь патарх деш маца дика язло догӀу. Ахь жуз деш маца дика язло догӀу. Цундела гӀайгӀа болчо сингаттам хӀун дан деза? Ӏуьйранна-суьйранна деш долу азкарш дан деза, цу пайхамара, Ӏалайхиссалам, Ӏуьйранна-суьйранна хӀун деш ла? أصبحنا وأصبح الملك لله. Ӏуьйранна даьлла-кх. Ша долу эла АллахӀан элалла дац, Ӏуьйранна даьлла-кх. АллахӀ, أصبح وأصبح الملك لله. ТӀаккха иштта суьйре ваьлла, أمسينا وأمسى الملك لله, суьйранна даьлла-кх вай. Ша долу АллахӀан элалла суьйранна даьлла-кх. Иштта Ӏуьйранна деш, суьйранна деш азкарш ду. Ламаз динчул тӀаьхьа деш азкарш ду. Хьайн фарз ламазаш лардохьа, цу хьалхара тӀаьхьара суннаташ дохьа, цхьа Ӏибадат. ТӀаккха хьайн эттах суннат марха кхобахь, ас хьарам ша гена волу, музыка ша гена волу, Къуръан ладугӀу, машен чохь воьдуш, вогӀуш. Хьехам ладугӀу, хьанна дерг хьарам дуьйцуш. Иштта хьан дагӀар хуьлу, хьан дагӀар гӀайгӀанехь хир дац, сингаттамехь хир дац. Амма вай дуьнен тӀехь дойда доьлуш дуй, рицкъ даккха, веда-веза лаьтташ ламаз деш, хьатуьйцуш, дац деш, ца деш. Ведда хьан болх хьал бу хьан, ламаз веда-везачохь деш ду хьан. Хьалха тӀаьхьара цхьа а суннат дац, ларуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хили и пайхамар дац, ца хилла де, ламаз сан тӀе кхаьчча, шайн дика Ӏад дуьтий, ши дуьзал юкъахь Ӏари, ламаз сан тӀе ма кхаьчча, хьан аьлла, муссун Ӏад дуьтий, ши чохь суннат ламаз ду хьалха дой, маьждиг дӀавоьдари. Цигахь шен фарз ламаз дой, азкарш чу вахар, тӀаьхьара суннат ламаз, тӀаьхьара суннат ламаз ду. Иштта хилла буьйсанна тахӀажжуд дора цо. ТӀаьхьара буьйсанна кхаа декъе яьккхинчу хенахь. ТӀаккха суннат марханаш кхобура цо. Мискачу сагӀа лора цо. ХӀунда аьлча эхартан дехаш и хила деза. Ша дуьне тӀехь, дуьне чохь, вай яьккхина хан яц, цхьа а пайда бац цунах. Ӏибадат деш яьккхина йолчу хан яц, хьан эрна легӀан лелар мега ду-кх. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Яхни, доьзал, дуьнен чохь хазалла ша хазалла ю, цхьа кӀезиг заман чохь пайда эцна дӀаер йолуш. Иза хӀун юьсур ю боху? والباقيات الصالحات. Буху юьсур верг дика Ӏамалш ю. Стаг велча тӀаккха кхома тӀехь дуьйцу. Кхома тӀехь дуьйцу, шиъ ю доху цхьаъ дуьсу царна аьлла. Гергара нахе даьхни тӀехь дуьйцу, Ӏамалш тӀехь ю, Ӏамалш буху юьсур ю цунна, доьзал юха боху, даьхни юха доху. А доьзалш и даьхни дӀай са доькху, и дӀа а доху. Хьуна со дуьсуш ма дац. Цундела вай уккхул эрна мел хенаш дӀаихна вай. Эрна цхьа а пайда боцу, динан цхьа а пайда боцу. Тахана ду кхана ду авариш еш леш ма ду вай, сан леш ма ду вай. Кечам биний вай, ца биний, кечам беш дуй те ца. Эхартахь дика АллахӀ тешар им хьалдаьккхиний те вай, я дуьне хьалдаьккхина те вай. Суна ойла еза. Со велча АллахӀна хьалха со дӀагӀуттучу хенахь хӀун эцна воьдуш ву со? Суна АллахӀна бен ца хууш цхьа Ӏамал юй те ас кечам еш? Юй те ас цхьа бобершин дуй те ас тӀелаьцна? Йисан Ӏажал дуй те ас тӀелаьцна? Цхьанне хаа ца хууш. Дуй те ахь буьйсанчу хьоькхана хьалагӀатта деш ши ракаӀат тахӀажжуд ламаз дуй те ахь? Баккъал Делан дуьхьа деш. Дуй те цхьа йоккха стаг, воккха стаг хуьлийла, цхьа хьажа стаг боцчу къайлахь воьдучу Абу-Бакр Сиддикъ сан воӀ вуьту хьош хила баха, со воьдучу хьош хила иштта царна вуй те вай? Вуй те вай цхьа хуьлийла, цхьа Ӏилма Ӏамош, цхьа пекъар валахь цунна, тӀелаьцна цунна гӀо деш? Вуй те, ай вац те? И цунна иштта ойла еза вай. Ас массо а хенахь дуьйцу и дийцар, массо а хенахь хьахаду, хӀинца кӀорда а ца до суна иза. Ухьуд гӀазот долчу хенахь. Вай доӀа дан ца дой аьлла хилла баха. Ӏабдулла ибн Джахьш, радияллаху Ӏанху. Цо аьлча, вай цо хӀула маца тӀом бу вайн хила безаш хьалха. Вай дин, вайх мила ю ца хаьа, дӀа мила хилла ца хаьа, вай туьйра ца хаьа, оьший ца хаьа. ХӀунда вай хӀун хир ду хууш дац, доӀа дай вай, аьлла цо. Цо аьлча, ма нийса боху аьлла, шига хьаладара доӀа дийр баха СаӀд ша, радияллаху, СаӀд ибн Аби Ваккъас, радияллаху Ӏанху, ялсаманца кхаъ баьккхина иттанна ву. اللهم لقني غدا رجلا شديد بأسه شديد الحرب. Я АллахӀ, кхана тӀом дӀаболабеллачу хенахь, чӀогӀа оза ван волуш, чӀогӀа летташ волуш, бусалбанна чӀогӀа дера а волуш, царна дуьхьал ваьлла, цхьа керстаниг дуьхьал кхийтира шена, يقاتلني فأقاتله, тхо ши чӀогӀа чуьрчу гӀур волуш тхо ши. ЧӀогӀа летар волуш тхо ши. ТӀаккха соьга эша вайтахь, соьга иза вейтахь, бусалбанна гӀо деш ву, бусалбанна зе ца дайта цунна. Аьлла цо доӀа динчу хенахь. Хьай пайхамар ву хьадисехь бу, керстаниг вийна бусалбаниг. ЖоьжахӀати чу цхьаьна вовшахкхетар вац аьлла. Цу доӀанна Ӏабдуллас, радияллаху Ӏанху, доӀа динера баха. Иштта доӀа дина чекхваьлча аьлла хилла баха, цунна со дӀакхалвайтахь аьлла. Со дакъа эрча а даккхийтахь цунна аьлла. ХӀун дан воллу аьлла хаьттича, къематдийнахь АллахӀна хьалха дӀахӀоьттинчу хенахь, шахӀидаш Делан новкъахь шаьш беллачу дийнахь гӀовтар бу, иштта сифтахь куьцахь гӀовтар болуш бу уьш. ЦӀих, вахьа цӀих долуш, лавну дам. Цу хенахь ва ма эх, цӀий хьожа йогӀуш, шен цӀий хьацар, етта шен болуш, гӀовтар болуш бу уьш. Иштта АллахӀна хьалха дакъаза ваьлла, Делан диллар деш, дӀахӀотталуш хилла цунна. ХӀун деш хилла ахь соьга хоттар, АллахӀа соьга хоттар ду, Ӏабдулла, хӀун деш хилла хьуна шен дага аьлла. Шен хууш АллахӀа соьга хоттар ду, аса эр ду, فيك وفي رسولك, хьан дуьхьа, хьан элчанна ларвеш, Делан дош лакхахь хилийта гӀерташ къахьоьгуш, цхьа хӀума хилла цо шен кечйина. فوالله, башар дуй, АллахӀ дуй ма бу хьуна. Ӏуьйранна оха шен доӀа дича, Делан тӀамца хан ма ца хилла, иштта дӀакхелла ван уьш карийра шена баха цо. Мушрик нах бен а вийна, мархӀа а баьккхина, лераш хьа а даьхна, дегӀ эрча даьхна дакъа вара иза баха. ТӀаккха цуьнан хьокъехь аят доьссира баха: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. Ийман диллина болчу нахах цхьа къоман бу, АллахӀ царна шаьш чӀагӀо кхочуш, хьо дин тӀехь, дин гӀоьнча хир ду ша, АллахӀ боху шаьш дийр ду аьлла. ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. Цхьаберш АллахӀ цуьнан чӀагӀо чекх ларийна, цу тӀе ца бовлуш дӀакхелхина дац къонах бу. ومنهم من ينتظر, цхьаберш уьш а бу. وما بدلوا تبديلا, цӀанлий цӀе чӀагӀо ца хийца ца буьйцу. Иштта вай хӀораммо АллахӀна хьалха дӀахӀоьттича, аса хӀун кечйина, хӀун эцна хӀун ву со. Цхьа хӀума дуй, хӀоранна вай ялсамани яккха сатесна, и бахьана долуш. АллахӀа шен къинхетам бина, сов ца даккхахь, цунна ялсамани мехках дац, далахь а, сатесна, хӀара ду аьлла, хӀума дуй дац, хӀораммо ойла еза вай. ХӀораммо кечдан деза цхьа хӀума хила деза. Я кечйина дац, я хьажий цхьа смысл уьш юьйцу яц. Хьан коьрта иштта и дацахь. ТӀаккха салафаша церан, цара Ӏибадат тӀехь массо а буьйцуш, асхьабаш, табиӀинаш буьйцучу хенахь, и хӀун Ӏибадат муха далуш хилла те цаьрга? Вайн моьттуш хир ду иза, зарас дӀадолуш дац иза. Жим-жим, жим-жим деш ду иза, Ӏемаш ваха цигахь. Дуьххьара цхьа шиъ ракаӀат суннат ламаз дӀаволалуш буьйсанна. Дуьххьара хӀора баттахь хуьлийла иза 1000 рублей, 500 рублей сагӀа дала ву. ТӀаккха и заманца и Ӏамал яц, сов яккха лаьа хьуна. Значит, дика Ӏамал ю, цу кхин диканиг йойту хьоьга. Буьйсанна шиъ ракаӀат хьо ламаз дан волавелла, хьала а гӀаьттина, вай ламаз далийца Ӏасар хьала а шиъ ракаӀат дан, баккъал Деле хьаставелла, доӀа дича, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ къинхетамаш тӀебуш хан ю иза. Меттехь цо хьан даггара шинга хьала дан дина доӀа дац, я АллахӀ. Гечде суна сайн дара, ас мел хьаьрчина къинош. Ас хууш хьаьрчинарш, ца хууш хьаьрчинарш, суна дагадогӀурш, суна дага ца догӀурш. Массо а къинош дохковаьлла, со хьайн къинхетам бан, массо а тоба дай. Дахар цӀена дӀадоладайтахь соьга, ийман хьаладаккхахь сан. Хьо реза волчу агӀор дахар дӀанисде сан, хьо реза волчу агӀор бен ког ма баккхийтахь, соьга со нислуш вац, сайн дегӀан ма витахь со, аьлла пайхамарс ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين». Я АллахӀ, сайн дегӀан ма виталахь со бӀаьрг тухучу заман чохь аьлла. Сайна витахь со дакъа, со галвер ву аьлла. «إن النفس لأمارة بالسوء», боху АллахӀа вукху аятехь. ХӀунда аьлча баха дегӀ вониг хьоьхуш ду. ДегӀо бохург ду, цо чӀогӀа эрча догӀуш долуш ду. Цо животное яц, хьайба дуй, цул а лаха вахча, охьа дегӀо боху мел дича, дӀаволавелча. Бехна болу нах гина, кхо гина, муха хуьлуш. Ша лаьтта кечъян, массо а цхьа. Ша хьекъал дӀа а дахана, ирбераш бехъян. Ас динук хьо. Ахьа Дала боху санна, хьан дегӀо боху хьан волча, хьан дегӀан лаамаш хьан кхочуш волча. Иштта иза ваха дегӀо. Даггара ахьа АллахӀе доӀа дича оцу меттехь, иман хьаладаккха со, хьо реза волуш дай вехьа со, хьо реза волуш некъа тӀе ваккха со, ахьа доӀа дича АллахӀ Ӏазза ва Джалла милар доьхуш, жоп лур дара. Милар гечдар доьхуш, гечдийр долуш вац ша, бохуш, АллахӀ оцу хенахь хилча, цо витар вац тӀаккха. ШолгӀа дийнахь ши ракаӀат дира вудаш, хьалаволу. Дуьххьара ахь, тӀе кӀезиг доцу сурачу дешна боху. Цул тӀаьхьа хьалаволуш ши ракаӀат, ши ракаӀат, кхоъ ракаӀат, диъ ракаӀат де долахь юха. ТӀаьххьара буьйсанна 11 ракаӀат доккху Пайхамарс ма дара. И ца дича хьо мага ца мега. Хьан дагара синтем ца хуьлу, хьоьгахь и дин, и ламаз ахь, и буьйса ламаз ахь ца дича, дийнахь дуьхьал дина и ца дича хьо мега ца мега тӀаккха. Хьо дӀа ца лело и ца дича. Хьайн юуш, хьан дегӀана яам ца хилча, дегӀ дӀа ма ца лелара хьан са дуй, цунна кхача бу иза. Ибн Таймияс олуш ла боху иза. И ламаз чу вахо, и Дела хьехо, мал хьал балла ца Ӏар бай. ХӀун ду ахьа аьлча, хьан дегӀо доти, ас Ӏуьйранна юуш сан кхача бора олуш ла боху цо. ДегӀ дӀа ма ца лелара хӀара сан дагана хӀара кхача аса Ӏибадат хӀара кхача аса ца мега, дегӀ дӀалелар дац олуш ла боху цо. Цундела иштта хьо АллахӀ Ӏибадат деш хуьлий, АллахӀа бӀаьргаш нуьре до. Хьан дахар нуьре до, хьо паргӀат ву, хьан гӀайб, даг чохь синтӀерам, гӀайб бала яц хьан, накъостий, деца, наца, массо а агӀор хьан ша дерг дӀанислуш ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀ хьуна хьош ву. Оцу хӀуманна тӀе даха деза вай. Амма буьйсанна сан, цо буьйса юккъе телефон тӀе кегуш Ӏаш, хьарам дерг доцург хьош ца хьош, вистхуьлуш, элира хьайна шиъ аьлла, дӀавуьжу, уьйла ламаз проспать дой, ши хенахь ца до, ю делкъа ламаз дечу хенахь веттиг вуьйчу новкъахь до, цхьа тӀаьхьа хьала, цхьа суннат талла до, хӀун бу сан стаг ву хьо иштта лелаш хилча. ХӀун, мичане кхача гӀерта, мичане хьаьнга сатесна ву, мича кхача гӀерта хьо? Ткъа хӀун аьлла хьо АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хьо нисвийр ву? Жим-жим. Уггар халаниг со хӀун ду, Суфьян Савричо аьлла, цхьа уггар чӀогӀа ша ларйинарг хӀун ду, нийят дара ша аьлла. ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي. Уггар чӀогӀа ша шен нисдинарг нийят дара ша. فإنها تتقلب علي. ТӀекъ-тӀекъ дуьйлура ша, تتقلب علي, тӀекъ-тӀекъ дуьйлура шен нийят аьлла. 20 шарахь къахьийгара ша цу тӀехь аьлла цо. Нийят дац, муьлхха хӀума дича хила Дела шен дуьхьа. Муьлхха цхьа собар дина, ойла дийа, АллахӀ дуьхьа аьлла деза, любой хӀума деш ву. Оцо еш ю и Ӏамал яккхий. Жимма цига рияд деча, оцо йойу хьан Ӏамал. Цунах хьан ийман хьала а ца хуьлу. Лекха волчу АллахӀа хӀара дахар вай беркате дойла, вай къиношна гечдойла, вай ийман ша хьаладогӀийла, ша реза волчу агӀор дахар лойла, ша реза волчу агӀор далар а лойла. ХӀара дина, хӀара динан гӀоьнча хилчарах хуьлуьйтийла вай. ХӀара дина галдаьккхинчарах, питанаш боьхалла яьржинчарах хуьлуьйтийла вай. Лекха волчу АллахӀа мажлисера вай дӀасамакъастийла, вай ийманаш хьаладовлуш бе, вай къиношна гечдеш бе, АллахӀа къинхетам шен вай тӀебоссуш бе. ХӀинца оха мажлисехь вовшах ма туху, лекха волчу АллахӀа къематдийнахь Фирдавсул аӀла чу вовшах тухийла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.